عسلامة، مرحبا بكم في chapitre جديد اللي هو chapitre génétique humaine. Chapitre génétique humaine ما يقلش سهولة على génétique des diploïdes. بالنسبة لي يعني على الأقل هما زوج chapitre ات ساهلين. Donc مرحبا بكم. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. مرحبا بك مرة أخرى. Une petite introduction على ال chapitre هذا. La génétique humaine est une spécialisation de la génétique. Donc هي branche من génétique. Elle n'étudie que les caractères héréditaires de l'espèce humaine. Elle étudie les gènes ولا les caractères. قلنا انه un gène هو caractère. Donc elle étudie les caractères chez l'espèce humaine. Donc ال caractère héréditaire هي الصفات المتوارثة عند l'espèce humaine. La génétique humaine cherche ainsi à mieux comprendre à quoi sert chaque gène chez l'être humain. من les objectifs الاولانيين نتاع génétique humaine هي ان نعرفوا le programme génétique كامل نتاع l'homme. Donc نعرفوهم gène gène وكل واحد شنو يعمل. OK. Et comment les gènes se transmettent entre les générations. كيفاش يتعداو؟ باهي، هما les gènes قاعدين يتعداو من génération ل génération، يعني الجد يعطيها البو والبو يعديهم لولدو وولدو يعديهم لولاد ولادو وهكاكا. في لحظة من اللحظات، في ميوز، في ترانسكريبسيون، في تراديكسيون، في لحظة ال gène هذاك تنجم تصير له mutation، ينجم يتهلك، ينجم يتبدل، ينجم تتزاد له base، تنجم تتزاد له حاجة. وحنا نعرفوا ان ال gène هو caractère. Par exemple ال gène اللي يعطي l'insuline، donc ال gène هذاك égale une protéine. من بعد ال gène هذاك من هوش نخرج البروتين. كان ال gène يولي un gène muté، مضروب، تمس ال gène هذاك muté، donc la protéine sera mutée. فهمتوا؟ Donc gène muté معناتها protéine mutée، معناتها maladie، معناتها pathologie. OK، donc نحبوا نعرفوا كل gène شنو وال mutation هذيك. Donc la génétique humaine détecte aussi les différentes mutations existantes d'un gène، التحولات اللي صارت على ال gène هذاك. OK، les causes de ces mutations et leur éventuel effet. Les gènes mutés peuvent par exemple déclencher des maladies génétiques. Ok, donc احنا au cours des générations بال génétique humaine عندنا des générations، عندنا عائلات، عندنا des familles، نحبوا في وسطهم هما كان فما maladie ظهرت نعرفوا شكون ال gène responsable. Est-ce que ال gène هذاك يتعدى par les autosomes ولا يتعدى par les chromosomes sexuels، est-ce qu'il est dominant ولا لا. OK، donc هو gène باش يتبدل، باش يعطينا ال gène كيف يتبدل، باش يعطينا allèle اخر لل caractère هذاك. تتفكروا فاست ال gène قلنا عنده برشا version ات. Donc l'allèle هو برشا allèle ات، هما plusieurs versions ال gène واحد، ال caractère واحد. Donc ال mutation باش تعطينا gène اخر، هي باش تعطينا allèle لل gène هذاك ينجم يعطي امراض. Donc هذا grosso modo شنو الحكايه. في génétique humaine نخدمو برشا بال arbre généalogique ولا يسميوه pedigree. Donc لهنا ساعه rappel صغير، هذا شنو؟ هذا ال caryotype تاع l'homme. هذا ال caryotype فما حسب ما نشوفو عندنا 23 paires. قداش من زوج؟ قداش من زوج كروموزومات؟ 23. كي تضربهم في اثنين donc عندنا 46 chromosomes. فيها 46 chromosomes حتى لل paire 22 هذوك ما يتسميو des autosomes، وال paire numéro 23 تسميو des chromosomes sexuels. OK، باهي، ال caryotype هذا شكون يقول لي d'une fille ولا d'un garçon؟ Donc c'est une fille، خاطر عندنا les chromosomes sexuels ال paire الاخراني XX، donc طفله. OK، donc اش حبيت نقول لكم في ال caryotype هذا؟ هذاك نسميوه كروموزوم اللي نعرفوه، هذاك ال centromère. لهنا عندنا هذوما نسميهم un paire de chromosomes. OK، paire de chromosomes مش كروموزوم واحد. هذاك معناها paire، donc 23 paires و 46 chromosomes. Donc ال formule تعلمنا كيفاش نكتبوه، c'est 2 n égale 46. هذوك من الاخرانيين نسميو chromosomes sexuels. OK، والباقي الكل شنو قلنا؟ نسميو des autosomes. Donc تنجم تكون ال maladie، ال gène هذا اللي نتبعو فيه من génération ل génération نجم يكون جينا من autosome، donc يولي ال maladie هذيك autosomale، ولا جانا من chromosome sexuel XX، ولا donc من ال chromosome X ولا ال chromosome Y، واحد من les chromosomes sexuels، donc نقولوا وقتها maladie sexuelle. OK، donc هذا هو. Donc XX c'est une fille، وكان جا عندنا XY donc c'est un garçon. لاني حبيت نقول حاجه، تصوروا انه عندنا maladie مربوطه بال chromosome Y، يعني شكون اللي عندهم ال chromosome Y؟ كان الاولاد. و est-ce que مازلنا نحكيو على dominant ولا récessif؟ ما عادش نحكيو، على خاطر Y واحده، donc allèle واحده. Donc tant que ال garçon عنده ال Y اكيد يكون مريض، يعني كان ال maladie باش تكون liée ل Y راهو الاولاد الكل مرضى. باهي، ما تركزش مع الكلام هذا، juste حبيت نقولو باش تاخذ فكره. Sinon قلت لكم انه باش نخدموا برشا بحاجة اسمها ال pedigree ولا l'arbre généalogique، لازمك تكون تعرف كيفاش تقراها. Bon، لهنا فما وحيد تشوفون بالابيض وحاجات تشوفون بالاحمر. باهي، ال cercle في l'arbre généalogique هي ال femme ولا ال mère ولا ال fille ولا اللي تحب انت، وال carré هو ال garçon. OK، فما ساعات نلقاو losange، هذاك fœtus، un bébé. باهي، لهنا الابيض هما حاجات لاباس عليهم، هما des individus sains، واللي بال orangé ولا بال rouge des individus malades. Généralement في الباكيت ولا الاكسيستي تلقاهم hachurés، تلقاهم هكا مخربشين. باهي، donc هذه femme saine، هذه femme malade. لهنا هذه تسمى famille، شفتوا ال famille تربط بيناتهم، تشوف famille. Donc كي نلقاو هكا معناتها famille، هذه اللوطانية عائلة، شفت هذه ال mère، ال père وهذوما الصغار. هذه مش تبع العائلة، المرأة هذه مش تبع العائلة هذه، خاطر أمها وأبوها مش هذوما. OK، donc هذه c'est un membre externe، جينا من برا. باهي، تو هذه حاجة تعرفوهم، هذوما يتسميو des générations، كل ligne تتسمى génération. هذه génération الأولى، هذه génération الثانية، وهذه génération الثالثة. Donc هذوك trois générations. اش عندنا آخر؟ عندنا انه هذه c'est un membre externe، جاية من برا من العائلة. Bon، هذه هي une petite introduction في الفيديو الاول. الفيديو الجاي ان شاء الله باش نعلمك شنو يجيك في l'exercice وكيفاش تخمم. باهي، donc تابع معايا الفيديو الجاي.